Tini khorokja takukni love story no ang norokno sawi khnarinai khnawi norok mokolni muk tui phano ma khlainai o takuk khorokja bwrwino asukhe poito khlai hamjakmani phia o bwrwi bono hamjakma drama khlai 6 years cheating khlaikya himdike pulani simi paithak jora o story no khnawi nailayano o takuk o bwrwino waisa ponugyakho mamo malayakho haipano bwkhabai hamjakha bahike hamjakanke o takukni khoroksa baya bini schoolni bwrwi bai bono hamjaklainani bagwi dagiwo haike o takuk nugyakho phano hamjaknama gosika o takuk o bwrwi bai kok saka 1 year nuglayano borok kok salaiye hamjaklaikha o takuk bwkhamani thangka phiaba o bwrwi belaikheno attitude gwnang belaino kok kotor kotor rok sawo tei o takukno borok chikon haike nugo tamni hinba o bwrwi gwnang nukhungni sajak phiaba o takuk wngkha bigra aboni bagwi bini tongmung normal tei simple bwrwi kwbangma chelabai no friend rok tongo tei close wnggo chelarok bai belai text rok khlaio tei photo rok nao friend hinui chelarok bai asukeno close tongma nugui o takuk rishi nangjago haipano o takuk hamjakmani bisingtwi no o bwrwini sui hai wngwi ma tongo o takuk asukeno o bwrwino hamjakha tei bini hinui wansukha aboni bagwi bo bini hamjakma bwrwini kokno bini family tai bini nokni borok rok tai bini dara pasi songrokno bo sawi khnario jora jora bini nokni borok rok bai bini hamjakma bwrwino kokrok sariwo o bwrwini photo bo bini nokni borok rokno phunugo tei bini nokni borok rok bo chajaklaio kubuiko khe o takuk o bwrwino kubuikha bai hamjago aboni bagwi bo khogwi hamjaknani muchungjakya saljake tamungkha salja o bwrwini hamya photo viral wngkha o bwrwi aboni bagwi belaino lachijakha tamni ke bini nokni borok rok bo o viral photo rokno nugui bono belaikheno kutuklaikha o photo wngkha o bwrwi bini agini ex boyfriend baikhe tongphuru intimate wnglaimani kaisa photo haike o bwrwi belaino tension wngkha haipano o takukle bono hamjago hamjakma bagwi bo o bwrwino sawo naidi angnono mungsabo hamya hinya angnono hamjagwi no tongo tei tongnai nung tension rok tanadi suicide khlainani rok tawan sukdi jora hamya siari hai dakti no painai jora kaham bo kisa khalogwi nasingnani naidi haike no terek jora kaham phaikya o takuk jora hamyani jora bo bini hamjakma bwrwino logiriwi motivate khlaikya tei bwrwini hamya rokno bo nakarwi hamjakha aboni ulo salsa o takuk o bwrwi bai Agartala malai laikha malai o takuk belaino khushi wngkha bo bini hamjakma bwrwino o salo rang kwbang swbai shopping khlai rikha o salni horo borok text khlailaikha bwrwi o takukno hambai riwo phia o takuk sawo hamjakma borokno tamni hambai ano nung nini bwsai haike wansukdi tei angbo nono ani bihik haike nono wansukha nung tabuk ang bai hamjak tongmani kok nini nokni borok rokno se sasidi i kokno khnawi bwrwi gifilmung riwo tabukle ang ani nokni borok rokno sawi manglak jepro jeng pora rok pai kaijengno jora sokpainai apurno ang sanai hinui aboni 2 years ni ulo bwrwi Agartala bara tongwi college poriwo apurni simike o takuk bai agini haike kokrok saliya bini ama babosong tongo hinui text rok bo kahamke khlailiya care rok kwrwi wngwi thangka aboni bagwi o takuk belaino khamokha dukhongkha haipano o takuk hamjakmale belaino kwbang tongo o jara rogo bo o takuk bini hamjakma bwrwino rang rok riwi pocket khoros ni chubawi tongo 1 year ni ulo o takuk puneo porina bagwi thangnani nayo bo hasteni phatoro thangnani sikang bini hamjakma bwrwi bai taisa malai thangnani muchungjago bo bini hamjakma bwrwino malainani bagwi koikha phiaba bwrwi bini parents rok tongo hinui malainani gosiliya tamo khe o takuk belaino koi request khlaikya asukhe o takuk koimani bai bo thangnani salja sikang malaina hinui o bwrwi gosika haike o takuk malaina bagwi khatung khaja kheno Agartala o sogikha 11ta tammani jorao tei bo bini bwrwino phone call khlaikya phia bwrwi bono sahoro ama babu tongo phaimaniakho naisingwi tongradi hinui bwrwi naisingwi tongdi phainai hinmangno o takuk sarikni 4ta jora naisingkha bo belaino lengjak sukha yangkhe o takuk bini hamjakma bwrwini bagwi kisa gift rok pai tu bujak tongo ulokhe o bwrwi o takukno SMS khlai sawo
sorry ang phaimanliya nung kifil sidi hinai hake te tamo khlaisinai o tako kha khamui no mokol ni mukti klai no bo kifilnani nangka eba ma kifilka teni saloke no o tako puneo porinani bagai thangai paikha aro sogui puneo tongpro salja bri o takok no sawo ani mobile derawi thangka tabuk ani sim ani babu se use khlaio aro call bo ta khlaidi sms bo ta khlaisidi ang manke buni phone eba number baino no call rok khlaiano hinai pheba o takok saimanya bri bono busuk joraktei hubui kok sawi tongka apurni simino obri no call no sms ngi thangka haibono o takok kubui bokhabaino hamjagi tongo 2 years ni ulo o takok nogo kifilka apro bobini hamjangma bri bai malaina bagai bri ni kami wo rutugui thangka pheba aro thangke no bo khnawi kya bini hamjangma bri kaijagi paikha ni I kongno khnawi o takok belai no kapkha bo 6 years te half obrino asike poito khlai hamjakmani salja o takok obrino instagram no nugui text khlaikya nung kaijangna sikang tangi ano salanglia brihai hini saka ang ani parents rongni kokno makhanaka o takok sapika aw kaham kokno nini jalale tam rokhlai bri kifil mungro job khlai tongo hinai o takok sauka belai kaham kok kaham ke tonglai di hake bri waisa o takok no singka nungle tabuk tamu khlai kaham da tong o takok bono saka ang belai no kaham je ano 6 years time pass khlaine obre ani life ni thangai paikha aboni bage ang belai no khushi dinini simi ang baini ni bising mungsa bo gerikha orono bebak thaksuka okok sawi o takok obre no instagram blog rikha The Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang Andrew Debbarma bayap song kaisa kok muito nardi je borok no belai tatal sanani phanphayo nini bage kisafano kabia o borok nono yakarnani asik deglia tamuke omahai borok no seneng kahamke hamjakdi je borok no care khlainai tinini bage kapnai nung bai jesek hakjal tongi bonono muito khlainai kubuino kisa bujui naidi kubui hamjangnai borok bini tomung baino sini jago phia je borok ni nung seima anggo bonono time pass se hamjago hake bayap song norok tinini okot manung khnawi bahai ingjaka abo norok no comment khlai sadi ge bayap song norok jajagi tongkhangka video no kisa norok share khlailai di norok jotono kaham kereng no tongdi hambai